What's up? What's up, guys? What's up, YouTube? What's up, Sierra Leone? What's up, wherever you're watching me from? But Mo, I saw this video and I decided to post it so you guys will see. You know, this is LC. Sometimes we all know that LC, you get, sometimes that he misbehave, and irrespective of all what he has done and all that, you get me? But what he actually points out in this video, it's actually 100% fact. And which Sierra Leoneans, some of you guys, you really, really need to take this thing serious. Based on the protests that I've seen today and what people are doing, this speaks a lot about our brains. You get me? You just feel like people are actually not thinking. People are actually, they don't have the sense of reasoning. Let them know exactly what they're supposed to do and what they're not supposed to do as Sierra Leoneans and what they're supposed to stop. You get me? So right now, just take a look at what this brother man said. Just listen attentively to what this brother man said and tell me if he actually mentioned anything that is wrong about the so-called instigator, which is Adebayor. You get me? Peace out. Adebayor, now una dey see say e left Salone. Then e count in motor, left Salone, left Badat. Na likeness dan dey. Person left Salone, e dey tell una say una go burn State House. How many State House we get? You understand? Let's just be plain. I can take care of you. Una say Adebayor left Salone. Okay, now. Person dey left Salone. Person wey left in country, gbengbe. You dey left in country. They dey say let people dey go burn State House. Whose likeness dan dey wey you get for your country? Adebayor dey all am, you know, dey Salone. They say let una demonstrate. Una come out, una go burn State House. Una go do this. Una go burn police station. Una go do, how many State House we get? Wey dey tell una for go burn am, then una dey agree on am, una dey dance to im tune for comot for go burn am. Why Adebayor no come join una, let una go burn State House? Na im dey go sell una for go burn State House. If dem go kill una, una go lost una life. Na the people that dey una believe, na the people that dey una dey celebrate, na the people that dey una dey respect, na the people that dey una like, people that wey dey incite una for go do bad. The one wey dey come tell una say this man not a right man, this wey dey tell una not fine, na una can hate. E very, very bad. Sierra Leone, we need for learn this thing here. Anybody wey dey incite you, anybody wey dey tell you for go do bad, not to person wey like you. Whether they advise you say stop, na im like you. But una wan see Chris man, una no wan burn am. Adebayor no get nothing. Who development wey Adebayor don do na the country? Adebayor na be rare man, na be gangster. Adebayor in life, e no get even palm body. E never even drive bike sef na Salone. No even get bike na Salone. Na wey go and begin get voice, e dey talk. E dey and dey abuse people there. E dey and dey make like say im sabi everything about Sierra Leone. Na incitement, na war. Person wey dey lead una to war. We know wetin pass how many years we be small small. We all wake up Salone. Person wey dey sell una for go get another war. Na the people that una respect. Na the people that una dey celebrate. E very, very bad. Sierra Leone, we think. If you no able think for yourself, think about your families. Think about your pikin dem. Think about your family. Think about your pikin dem. Please, una no go dey listen the incitement there. Small thing politician don say, hey, na politics, na SLPP, na APC, na NGC. When something don happen, let we talk, but let we call things by improper name. Let we let for go dey mix out politics. It's very, very bad. Adebayor na politician. So, however una mean say Adebayor na one great side e dey. Somebody wey dey one great side, una left for go dey listen because na one great side dey talk. However, it's na politics. Adebayor, anybody wey know say na NGC dey or APC, dey go at you. E dey blast at you. But now una leg. So please, una go dey make choice for una self. You have a role to play in your life. Your role is your belief. How you believe you dey, wetin you determine everything. We also no focus on government. SLPP no do nothing. APC no do nothing. Na SLPP go cook rice give you for eat. Na SLPP go do. We get things that wey they for do as a government. Yes, if they fail, we talk about. But you know, you open trust all the SLPP dey focus for. Think about your life. Pray. Believe in God. God can change story. Maada Bio no dey dey under forever. Ernest be don dey, don rule your own time. Ernest no dey dey forever. But to be honest, me view I get today. Maada Bio in government, Maada Bio wey dey rule right now. The disrespect wey Maada Bio don get, no president no ever get am. Because of this same Adebayor e dey incite. Now una don sit down and nobody no give Maada Bio chance. Everything wey Maada Bio do is wrong. Everything wey Maada Bio do is wrong because Adebayor don begin make everybody don get mind pana. Adebayor dey call Maada Bio mama, e dey curse wife mama. Una dey celebrate, curse am. The Bible say we should respect leaders. Leadership na from God. You no get no right for curse leader. You, if like I dey so somebody dey curse you mama, somebody dey curse you papa, how you dey feel? So president, the president of the day, na you mama, na you in wife, na you mama, in the man, na you papa. You get for respect am if you want blessing. Because the same things, he say, what goes around comes around. So if e mean na me, if e mean na una, Adebayor dem, they no forget voice dem because all thing wey Adebayor dey talk, some dey make sense, some no make sense. Some dey fine, some dey no fine. Sometimes he talk something wey sober, but wetin dey more na me by him business na him mami curse wey dey carry inside so you never pass message, pass it, pass you do him mami curse. E no fine. No, just be honest. You understand? Always na Maada Bio. Adebayor dey molest. He dey curse him mama. Call Fatima him mama. Call Yumkella. He curse Yumkella. He curse Yumkella him mama. He call this other person. Na the people dem una dey celebrate. Wey himself self get mama. Who that born Adebayor na? Na man born am? Na goat born am? Who that born am? Wey you dey go curse mami curse like you no to mama born you. A very, very painful. That is number one. So please, let we know anybody wey dey call incitement to the country, that country. We don't have two Sierra Leone. Oh. We get Sierra Leoneans then, but Sierra Leone, na one great one we get. One great one now we get. We no get two. So if we let for behave like this, we lost with country. E get for very, very bad. Because na one great Sierra Leone we get. Somebody wey dey incite you say, go do this na your country. That your country no do this. Now make this when you no dey there. Not to pursue wey like una. And Maada Bio, you no dey afraid oh. Maada Bio first. Watch Maada Bio for, you dey talk. Na mumu. Maada Bio, in action, he speak louder than voice. You no dey afraid oh, like, he say, Maada Bio dey afraid threat, he dey do this. He no dey afraid nothing. So please, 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 let we respect leader. If he God say na Maada Bio dey dey for now, dey dey dey. If he thank God say for comot dey, let comot dey, but still comot dey, let we respect am. That is all we need. I pray for you leader wey grab na money. Papa God give me president wisdom of understanding. Yeah, direct am. Let we contribute. Anybody wey dey buy anything bad na this country, expose and do this. Prayer can work. Some of una no believe in prayer. Na una just kiss you don't attack people dem. Believe in prayer. Pray for your country. Pray for your nation. Pray for your leader. That you dey molest your leader. Because leadership na from God. Let we learn for do that thing dem. Then the police dem. We go come to the police dem. This brother man point out the core source, what we supposed to listen to, what we supposed to think before we get instigated by the so-called people who are not even in the country. I made a video a few hours ago. If you guys haven't checked it, check the video. I just uploaded it, show you some various locations of the protest. If those people, if this Adebayor, but it's high time we start, we the Sierra Leoneans, we that love the country itself, we need to let this brother man know that he is misbehaving. He is misbehaving. And he needs to stop. He needs to stop doing this. Stop instigating the citizens which you can't even feed. You can't even cater for them. Some of them with a low IQ, they will take it upon themselves and go to the streets just to have fun. Some of them are not even, they're not even being affected. They just to have fun, to misbehave. But please, and please again, we really need to stop this thing that we are doing. This doesn't make any sense. It's just giving us a flashback of what happened 11 years to 12 years ago, 13, 14 years ago. We need to stop doing this, bro. You come and fight for your whatever, whatever that you want to fight for, and at the end of the day, you put the government way back, way, way back, to start all over again, to create good roads, to put up nice infrastructure when you guys destroy them, and you are even making this thing affect the innocent Sierra Leoneans, because at the end of the day, some of you guys are hitting other Sierra Leoneans who are hardworking, who are not lazy as some of you guys. You are going to hit their cars and try to stop them from not running. You guys need to stop this, bro. You can do it peacefully. Not the way you guys are doing it. This is not peaceful protest. This is just annoying. But me, this is all I have to say. If you guys have anything against me, that is up to you people. Peace out.